Hnub no ces peb kuj mus thaij nees yom, ces tam no ces wb kuj tsis muaj tshav ces wb kuj tau los txog qhov zoo nkauj, wb kuj tau los xam phaj me ntsis hais tias hnub no peb tuaj thaij nees qhov twg rau qhov twg, wb tus pas ntawv koob cas ib pliag wb mam coj nej saib. Nej paub tias ua nyuaj ua cas ua ntej wb tau lub xov tooj no. Ua ntej wb teev koob li no mas nyuaj tshaj plaws qhia nej tias xam maj tawm hws luag tias sab tiag tiag. Hnub no ces wb kuj tuaj, koj tuaj thaij tshav nees li cas? Tej pob kws yom, ces hnub no ces kuv kuj ua tshav nees, kuv tuaj caum Nkauj Cua pem teb tab sis kuv poj niam wb ob leeg tuaj ntsib nws ces kuv caum kuj nrhiav tsis pom no na yom. Ces tam sim no ces wb kuj yuav los nyob no lom zem na. Ua kuv muaj poj niam tab sis yuav ua cas tsis txim txiaj li os, pheej mus mos tej ntxhais mos tom tej li as. Koj twb yeej yog cov neeg tsis tshua txim txiaj. Ua caum yog ntag vim tias yus muaj ntsis pais tham yus tej qub poj niam yom, ces yus kuj tej yus tsis tshua txim txiaj na lawm. Yus tus qub yus tsis yuav yus tseem rov mus tham. Tseem yuav tsis nco qab ces thiaj li tsis mus yuav. Ces tam sim no ces tus no koj npe hu cas yawg? Es kuv npe tiag. Kuv npe tiag koj tsis nyob, kuv npe Nees Nkauj Sau no. Kuv npe lus, kuv npe ua daim nees vim tshuav koj nqi ces hu Nkauj Xis no. Nkauj Xis no yom. Nkauj Xis no na, tus no npe hu Nkauj Xis no yom. Tej zaum ib co nco qab kawg, ib co tsis nco qab lawm. Ces kuv npe hu cas? Koj lub npe hu Keeb thiab Hu Chim. Keeb thiab Hu Chim no na. Kuv muaj ob lub npe, peb lub npe tiam no qhia nej. Hu Yeej Suab no na yom. Yog tias nej xav tau nws tus fev ces nej noog kiag nws tam sim no koj lub npe hu, koj tus npe fev hu li cas? Kuv tus npe fev, es kuv txawj ntawv Nplog kuv sau ntawv Nplog. Ces qhia kiag koj lub npe ntawv Nplog los. Kuv lub npe fev sau tias Noob Di Ces no ces nrug kiag ces vais luj no. Lub npe fev hu tias Noob Di Ces vais luj no yom. Tab sis cas tus tiag, ua kuv tab daim duab twb tsis vais luj li. Cas koj tsis pom daim duab vais luj no? Twb tsis thaij lawm, thaij li nyob puag pem teb no ne. Ua yog li koj tseem muab tis lub npe hu tias vais luj no thiab. Es twb tsis nco qab es twb nyiam nyiam ces kuj tis kiag. Ua nyiam dhau ces tis xwb yom. Es kuv ne, es kuv npe hu cas? Koj lub npe fev, koj sau tias Hwj Chim no. Hwj Chim no na yom, kuv lub npe fev hu Hwj Chim no. Es koj tus npawb hu li cas? Koj tus npawb es hais li cas? Kuv tus npawb kuv los paub sis tus es lawv sau tias es 02077708951 no. Kuv tus npawb kuv los paub sis lawv ua li cas os. Paj Tshiab qhia Paj Tshiab tus npawb, nws tias nws tsis paub tab sis nws qhia nws tus npawb rau nej no na yom. Lav cuaj lav tsib ne. Es kuv twb hais tias, kuv twb hais tus lej xya ntej. Coj yog lav xya li koj, tsuas cas yog tus lav xya na. Tam sim no ces nws yog tus lav xya ces nej xav tau ces nej hu rau nws kiag na. Tus lav xya tab sis sim nyiaj tsis ntau, nej siab zoo ces nej kuj yuav npav pub. Yog nej siab zoo ces nej thov nws tus lej npas xis yuav npav rau nws na. Ua yuav xa nyiaj. Tam sim no ces niam tais Paj Nyiag kuj los ze ze tab sis nws kuj tsis kav los nkag koob li ces ib pliag zoj no nws mam los na, vim tias wb tus pas teeb koob no nws kuj tsis do dig vim tias wb mus txiav deb heev los na. Wb mus khwv khwv txiav, wb khwv khwv tawm hws luag wb, es nws muab tus ntawd rho kiag los txhos twb tsis laib. Ib pliag wb mam li com tej wb ua no rau nej saib na. Ho tus pas teeb koob no ces qhia nej tias thav xav maim tshaj plaws, nej tsis siv nyiaj tab sis nej siv nej lub zog me ntsis xwb na. Wb mus txhos txhos wb es Hwj Chim khaws cov pob zeb los xiab hauv. Ces tam sim no Hwj Chim kuj muaj hlwb me ntsis thiab kuj txiav tau ib tug pas teeb koob ces kuj yog tsis yog do dig thiab li ntawd na. Txog txij mus deev tau yus tus poj niam qub ces yeej tsis do dig. Li ntawd ntag tej zaum ntag. Ces hnub no ces kuv kuj muaj hlwb me ntsis kuv kuj txiav tau tus pas teeb koob los teeb rau Paj Tshiab nyob hauv lub live ua tsuag lub YouTube no. Nyob hauv lub live Facebook no. Yog tias nej tsis muaj hlwb ces nej yuav ua tsis tau na tus pas no. Ib pliag wb mam li com nej saib tias haib npaum li cas, yog tias nej tsis xav poob nyiaj no ces nej mus txiav cov pas li no nej mam li coj los rho zoo yam li kuv na yom. Kuv mas txawj thiab kuv txawj me ntsis ces kuv thiaj li tsis siv tus pas tag nyiaj no, kuv thiaj siv tus pas nws txhos av li no tab sis nws kuj tsis tag nyiaj tus no na. Ces nej nyob laij nej tsis mus txiav cov no yom, nej tsis nkim nyiaj mus yuav. Pheej tsis txiav cov no los ua ces yus tsis tag nyiaj, tus ntawd tseem yog 125,000 sub yom li ntawd diam na. Ces nej txiav kiag tus ib yam Paj Tshiab wb txiav no los na, ces nej xam maj muab txhos kiag tau li no los rau sawv daws nyob hauv no los yeej pom tag nrho vim tias tav tav li no los yeej laib na. Cov pas no nej nrhiav kuj nyuaj tsawv tab sis nej yuav tsum tsis poob nyiaj nej poob zog tsis ua cas na. Kuv ntshai cas cua hlob vau xwb. Ua txhob hais li ko, wb tus pas twb yog vam mas txhob hais li ko. Es tsis cua hlob es nws co co na. Ua cua hlob ko ntuj koj txhob co, wb tus pas wb maj mam rau es tsam wb xam maj mus txiav deb kawg na. Qhia nej tias ua ntej wb yuav, tus pas nyob no, tus pas wb muab tso ntawm kev os, mus tshem rau tsam wb lawv cem os. Ib pliag lawv los ntog ces. Haib tiag tiag li na. Zoo nkauj tshaj kuv txoj kev zoo nkauj tawm plaws xwb ces nws tias kom kuv txhob ua zoo nkauj. Wb dawj, wb xam maj dawj tus pas no los ua pas teeb koob los tab sis tus pas no ces nws kuj tsis tshua zoo, ces nws tsis tshua zoo ces wb thiaj mus txiav tus wb txhos ntawm ko na yom. Tus pas no loj kawg tab sis tus no hwj chim xov tooj poob 10 zaus. Wb ces tsis au no, tus no yog thaum wb tsis tau muaj hlwb ces wb siv tus no, tab sis nim no wb muaj hlwb ces wb siv tus zoo zoo ntawm ko, tus kim kim ntawm ko, tus lub zog ntau ntau ntawm ko xwb na. Lub no, tus no zog ntau tab sis qaug qeb laus. Niam tais Paj Nyiag luag wb a. Neb saib dau. Niam tais Paj Nyiag, koj nyob tom ko ntev heev los tom no, koj luag wb dua. Los nrog wb qhaub koob seb. Twb yog wb tsis hu nws los qhaub koob nws txaj muag. Txav los pem ntej. Nws luag wb diam mas no wb rub kiag los nkag koob nrog nej pom kiag nws ne yom. Sawv ntsia nkawd mas zoo ntsia dhau heev na. Wb tus pas teeb koob no koj pom zoo li cas xwb, pom haib thiab? Haib tshaj plaws. Yog tias neb lam muaj hlwb no ntxov ntshe peb tsis tau yuav. Rau qhov tas kuv twb hais koj tias kom teeb ntawd no es tsis laib wb mus pem kuv ib pom tus pas no kom koj txiav na. Nej nco ntsoov na, niam tais Paj Nyiag twb los txog ntawm no ces nws yuav nej nam tus pas no rau nej saib hais tias nws yuav yiag txiav thiab zoo nkauj npaum li cas. Yav tag los lawv muab txiav ib qho hauv los nws yeej tseem tuaj tau rau wb ua tus pas teeb koob, hnub no wb tseem muab nws txiav tuag kiag thiab no. Wb yuav nqa mus rau teb chaws saib hauv lub nroog Es Xas Vas. Wb yuav nqa mus kom txog pem tsev na, ces wb yuav coj mus taab rau pem tsev, ces thiaj li thaij tiag tiag. Wb tsis nco qab. Maj zog lawm xwb. Twb tsis pom tias tus qhav teeb koob zoo cas li. Tab sis wb mam thaij tus pas yom. Wb mam thaij tus pas ntawm no, thaij lub hauv paus rau nej saib tau kawg. Ub, cua loj loj a. Yuav vau. Yuav vau. Muab rab pas no txheem kiag. Ua zoo kam ib pliag vau ces peb nej ho tsis pom peb na yom, peb tus pas no thaj thaj xab maim kawg. Ub, cas me nyuam ntsaum kuv lub xov tooj a. Plev kiag koj xov tooj. Txhob tshuab ib vau na. Cua loj loj na. Vau kiag los. Lawv cov pas teeb koob no mas qhia nej tias nej nrhiav kuj nyuaj tsawv tab sis mas nws kuj tsis tau tag nyiaj ntau li na. Leej twg xav tau ces hu rau Paj Tshiab, Paj Tshiab tus npawb twb faj ua ntej, nej hu rau nws, nws mam li txiav, nws mam tuaj nrhiav. Tus lej xya, tus lej xya na. Tus lej xya ntawd na yog nej hu rau nws ces nws mam li txiav ib tug tuaj rau nej na. Ces tam sim no ces peb mus saib tus pas na, peb coj nej mus saib tus pas tias nws wb mus txiav los li cas no na yom. Pas rau lawm tus pas. Ne, tus pas no ntag, tus zoo tshaj plaws qhia nej na. Ub, lub koob thaij ko ntshe yuav txiav nyuaj tsawv. Ub, tus no teeb tsis tau laib os. Peb ceg yam wb tus no wb lub xov tooj me tshaj twb peb ceg na. Ub, hnub no hwj chim kuj mus nrhiav tau ib tug pas teeb koob zoo tshaj plaws, tseem muaj cov niag nplooj zoo nkauj no thiab na yom. Yog tias leej twg xav tau tus pas teeb koob zoo nkauj no ces hu rau Paj Tshiab no na yom, nws tus fev hu tias Noob Di Ces Vais Luj no yom. Noob Di Ces Vais Luj no na, nws kuj nrhiav kiag tau tus pas. Ub, lam lub npe lam thej xwb koj saib kiag tus neeg cas Vais Luj no. Ub, zoo li no tiag. Kav liam, nws kuj muaj hlwb tsawv thiab nws kuj nrhiav tau ib tug pas teeb koob no, yog nej xav tau ces hu rau nws tau na. Me pos plev thiab neb tuaj txog no na. Thaj pob kws no muaj me kawg. Ib pliag yuav coj nej mus saib thaj pob kws ntawm no. Koj paub tias pog tas peb pom xub muv hos. Ub, puas yog hais tias me nyob hauv no? Tsis yog, tej zaum tsis yog. Nej saib poj tas hwj chim wb los txiav lub hauv paus twg na? Lub hauv paus nyob no. No ntag ne, wb muab kiag tsob ntoo no txiav tuag kiag na. Ub, tiag yom. Ces yog koj nyob nram ntej thiaj kom pom kuv. Thiab lub ntsis ntawd. Lub ntsis ces tseem yog lub no na, siv ho yog li cas lawm ub tsam no. Yog lub twg? Lub saud sav. Lub twg? Lub ko. Poj tas ces nws zoo li no, tshuav ib tug thiab. Tshuav ib co koj muab lwg hauv. Ces nws nyob li no na. Ces wb kuj muab txiav kiag li no ces nws kuj tu los ces kuj yog tus pas teeb koob nkauj no na yom. Tus pas ntawm no qhia nej tias thaum ub me me ces coj lawv muab txiav ib zaug na yom, ces nws tsis tuag ces nws muaj sia tuaj loj li no ces Fwj Chim hnub no Fwj Chim kuj siab ncaj siab ua tso, siab ncees siab ncaj, siab ncaj kuj tuaj muab nws txiav kiag los ua kuv tus pas tau koob. Yog leej twg xav tau tus pas tau koob ces hu rau Noob Ces Dis, Noob Ces Dis, Noob Dis Ces Vais Luj no, Noob Dis Ces Vais Luj no ne yom. Los yog tias nws tus leb, los yog nws tus leb xya, tus npawb tsis yog tus leb lam xya no yom, ces nws twb faj rau hauv ua ntej ces nej sau ua ntej no, sau ua ntej ces tus pas no yog tus thej tshaj plaws tsis poob nyiaj na yom. Ces wb tuaj deb deb pem no ces wb kuj tsis muaj pas ces wb kuj tau txiav tus pas no, tus pas no coj kuv yuav nqa mus tsev los. Wb yuav coj mus es hais rau hauv lub nroog Xav Vam tias wb tsim tau ib tug pas no. Wb tsim tau tus pas no, nws kuj zoo tab kawg nkaus na. Wb kuj txiav kiag ntawm tsob ntoo hauv paus no los yom. Tsob ntoo yog tsob no na, yog nej twg xav tau ces mus nrhiav cov ntoo zoo no na. Tab na, nej saib cov pas, nej tias tsis siv nyiaj na, nej siv riam thiab nej siv nej lub zog me ntsis mus txiav xwb ces nej cia tau coj los tab, nej muab txhov kiag yam no. Tab sis nej yuav tsum aub cov peb muaj peb ceg os. Txhov kiag yam no ces nej rau kiag lub xov tooj li no xwb. Rau kiag li no ces nej ok heev na, qhia nej tias thaij tiv tauv nruab hnub los tsis muaj neeg tuav los koj yeej thaij tau li no. Nyob tej no ces koj cia muab txhov kiag hauv cov av thiab na, tsis nyuaj na tus pas no na. Yog tias yog leej twg xav tau, nej ho nrhiav tsis tau hauv nej lub zos tsis muaj no ces ho hu rau Noob Dis Ces Vais Luj na yom, ces nws kuj mam li nrhiav txiav rau nej. Tus no yog tias yog koj muag las khas li cas? Es cov koj laj paub muag ces tej zaum 1000. Ib tug no 1000 xwb na yom? 1000 dollar ho. 1000 dollar. Kim kub, kuv xav tias yog 1000 nyiaj kij no ces ntshe lawv yuav sib txeeb yuav xwb no. 1000 kuv twb tsis tau noj qhob noom ne. Nim no ces kuv saib cov qhob noom 1000 thaum ub nce ua 2000 ces no koj yuav ib tug no ces 2000 xwb mas. Ua yom? 2000 kom wb tau qhob noom noj mas, leej twg xav tau ces hu rau nws tus no. 2000 nim txaus wb noj. Es koj yuav ib hnab koj mam muab ib qho hauv, wb kuj muag 4000 mus. Es 4000 ob leeg noj yom? Wb muag 4000 na, tus no wb muag 4000 phooj ywg. Wb twb nyeej taw no mus txiav los. Wb twb nyeej taw ntev ntev thiab ces ib yam lawv hais xiam xiam sij hawm. Qhov tus pas no ces tus nqe twb yog 4000 lawm. Tus nqe twb yog 2000 ces 2000 yog wb lub zog na yom, ces nej muab kiag 4000 ces wb xa kiag tus pas zoo zoo nkauj li no rau nej na. Tseem muaj tej qho. Es wb muag 4000 nej, nej nyob es lwm lub nroog los wb xa rau nej, wb mam them nqi faj 10000 ces wb au 4000. Wb mam li them nqi faj 13000 ces wb mam li au plaub, nej 4000 nej au 4000 rau wb ces wb mam li them qha faj 13000 rau nej na yom. Wb faj free free rau nej ces wb kam nplais 4000 na yom. Wb kam nplais 4000 ntawd ces wb kuj ua luam tau pees thiab lawm. Wb ib yam nej ua 4000 nkag wb tus npas xis ces wb tham wb them nqi faj rau nej 13000 ces wb twb kam nplais 4000 ntawd. Wb twb kam nplais 4000 ces wb lam ua luam noj me me 4000 4000 no. Vim tias wb kuj yog cov neeg nyiam pab teb chaws pab tej niag thaij thaij no kom nej zoo nkauj zoo nraug. Ces wb muag 4000 na, ces yog tias nej xaj no ces wb mam li them qha xaj 13000 rau nej ces wb kam nplais 4000 los wb yeej txaus siab na. Wb kam nplais 4000 los noj es qhob noom no, qhob noom wb zoo siab lawm. Vim tias wb mas wb nyiam nyiam pab nej ne yom. Ces wb kam nplais 4000 los wb mam mam noj 4000 4000 li ntawd na yom. Ces nej ntsoom ntsoom xaj kom ntau ntau na wb mam li xa na kom hnub no Noob Dis Ces tau order ntau ntau na. Hnub no wb txawm hnub no wb tau xa ib ob tug wb zoo siab ho. Wb kam yog ob tug ces wb kam nplais 8000 lawm ho. 8000 lawm ces wb kuj tau mus noj qhob noom thiab. Es 8000 wb them qhaj xa li, es li cas no? Muaj 20, yog 13000, 26000. 26000 ces wb kam nplais 8000. Wb kam nplais 8000. 16000 ces wb kam nplais 8000 lawm. Ces wb lam noj me me no xwb. Wb kam nplais 8000 los wb yeej txaus siab li os lawm. Vim tias wb mas wb nyiam nyiam muag tej khoom no ces wb kam nplais me me los wb mam mam ua na yom. Tsis yog 4000 ntau ho. Ua ntau tsawv thiab kuj tsis yog me thiab, yog ib hnub yog wb tsis tau muag tus pas no ces wb tsis kam nplais 4000 thiab lawm. Li ntawd na, sib ntsib dua tshiab, wb kuj muab nws txiav vau kiag ces peb mam sib ntsib dua tshiab. Wb tsis yog qab thaij thaum wb tuaj txiav yom. Kav liam. Kav liam.